Učimo se francoščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Préparer. Pripraviti. Cuisiner. Kuhati. Couper. Rezati. Hacher. Sekljati. Trancher. Narezati. Éplucher. Olupiti. Laver. Oprati. Rincer. Splakniti. Sécher. Posušiti. Faire bouillir. Zavreti. Faire frire. Cvreti. Cuire au four. Peči. Griller. Peči na žaru. Cuire à la vapeur. Kuhati na pari. Remuer. Mešati. Mélanger. Zmešati. Verser. Naliti. Ajouter. Dodati. Chauffer. Sigreti. Refroidir. Ohladiti. Servir. Postreči. Goûter. Poskusiti. Assaisonner. Začiniti. Égoutter. Odcediti. Couvrir. Pokriti. Ajouter. Sécher. Hacher. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashcaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.